Ła! Stoję tutaj przed wami na tle chyba świątyni polskości, czyli meblościanki. Takie coś obstawiam większość z was widziało albo w swoim domu rodzinnym, albo gdzieś w domu rodzinnym swoich dziadków. Ja tutaj właśnie od kilku dni po świętej pamięci dziadku robię takie ogólnie porządki. Wydobywałem wszystkie jego ubrania, żeby je oddać, a nie było ich mało. A najlepsze jest to, że to jest tak może z połowa z całości. Tu są kurtki, 5 worów bielizny do wyniesienia. Wiecie, jak ktoś mieszka w jednym domu przez 76 lat, to takich skarbów się trochę siłą rzeczy nagromadzi. I chciałem wam pokazać kilka takich rzeczy, które na pewno i wam się skojarzą właśnie albo z domem rodzinnym, albo z domem gdzieś waszych dziadków. Czyli taka mała, można powiedzieć, podróż w przeszłość. No, przede wszystkim liczne święte obrazki, co na Śląsku jest popularne. Tutaj akurat Matka Boska Częstochowska. Tutaj akurat jest obrazek z herbem Lwowa, bo od mojego dziadka mama, czyli moja prababcia w tamtym mieście się urodziła i dziadek się też tymi tematami trochę interesował. Tu jest mój pradziadek, który potem pracował w Katowicach w Rolniczej Samopomocy Chłopskiej, chyba tak się to nazywało. Absolwenci Technikum Energetycznego imienia Kiry Skłodowskiej 6166. A jest tutaj na dole. Przystojniak. Tutaj jakiś taki miks różnych symboli. Tu jest jeszcze moja tarcza z mojego liceum. Są jakieś z okresu PRL-u, solidarnościowe przywieszki, jakieś Matki Boskie, jakiś Piłsudski, moja tarcza z podstawówki, z piątki. Tutaj mój dziadek kiedyś był na kilkudniowej wycieczce w Lwowie, jeszcze za czasów PRL-u. Przywiózł taki znaczek, jeszcze z sierpem i młotem, odznaka wzorowego żołnierza. Lampa karbidowa, albo tak po śląsku popularnie zwana karbitka. Pamiętam jeszcze, jak to malował specjalną farbą taką, żeby to zabezpieczyć dobrze. Mam całą kolekcję takich ptaszków glinianych i te ptaszki przywoził mi dziadek, jak jeździł w delegację do Krakowa. Ten akurat tak nie ma, ale do niektórych można było nalać wodę i jak się dmuchało, to wydawały taki śmieszny, gurglający dźwięk. Cała kolekcja oczywiście jakichś kryształów, szkła niewiadomego pochodzenia. To był internet, jak jeszcze nie było internetu. Świat wiedzy. Ja jeszcze miałem okazję załapać się na to, że jak odrabiałem prace domowe w podstawówce, to nie miałem jeszcze ani komputera, ani internetu. Szukało się albo w takim świecie wiedzy, albo w jakimś Odkryj Świat. Pełno literatury, dużo o tematyce wojennej. O, a tu jestem ja, z Finlandią. Fajnie. Tu kroniki, domowy poradnik lekarski, a to jest nieznana karta z mojego życia. Ja jako Feuerman. A to zaś było w pewnym momencie moje hobby, czyli ruskie baby, matrioszki. Tu mam taką porządniejszą. Jeszcze będzie mniejsza. Maciupeńka. Ale hobby skończyło się szybko, no na 2 sztukach mianowicie. Słoniczek, tu jakieś szachy. Tutaj też, tutaj kolekcja monet 2-złotowych, okolicznościowych. Lampa naftowa to od Łukasiewicza chyba jeszcze. Kubki z różnych krajów. Turcja, Albania, Islandia. No, tego hopa z wąsem to może nawet będziecie kojarzyć. No, tego łysola się chyba nie spodziewaliście. Wiecie, na jakiej to było zasadzie kupione? A, bo mi to Ruski na targu sprzedał za 5 zł. Ciężko by go było nawet rozdupczyć. Siekiery za szafą? To się człowiek nie spodziewał. No, proszę państwa. Unitra ZRK licencja Grundig. Z tego co mi wiadomo, to jest jeszcze na chodzie. Odtwarzacz renomowanej firmy Mustek z toną kurzu i filmy na VHS-ie. Wszystko opisane. Wygrać ze śmiercią, Steven Seagal, Giacomo Puccini, Tosca. O ile się nie mylę, gdzieś tu jest oryginalny Titanic nagrany podczas kinowej premiery kamerą pod płaszczem. No, jak już mowa o literaturze, to mam dużo jakichś takich starych tutaj książeczek. Na przykład książeczka Zdrowaś Mario, zbiór nabożeństw i pieśni dla płci obojga. Wydrukowany w Częstochowie w 1930 roku. Tu zaś Droga do nieba z wydawnictwa Świętego Krzyża w Opolu z przedmową arcybiskupa Nosola z 78 roku. No myślę, że te termosy pamiętają wiele. Butter Rum Gebäck to myślę puszka po ciastkach jeszcze z paketów
z tych zgnitych, niedobrych zachodnich Niemiec. Mikrofon, karta gwarancyjna, zakłady wytwórcze głośników Tonsil, września. Wiecie co, nie wiem kiedy to dokładnie było wyprodukowane, ale coś mi się wydaje, że ten mikrofon może już nie być na gwarancji. Widzicie, tradycje nagrywania audio-wideo tu były w tej rodzinie obecne od dawna. Gogle VR z przeszłości. A tutaj się od góry wkładało takie, nie wiem jak to się fachowo nazywa, przeźrocza i można było sobie oglądać niesamowite obrazy. Donau Trading. Przeglądarka stereo. Rewelacyjne wyniki bytomskich lekkoatletów. Nie wiem dokładnie, które tu są lata, ale widzę tutaj jeszcze porządne kraje. Związek Radziecki, NRD, Czechosłowacja. Rewelacyjne wyniki bytomskich lekkoatletów. Najmłodsi bytomscy lekkoatleci, uczennice i uczniowie szkoły podstawowej nr 13 w Bytomiu odnieśli największy w historii szkoły sukces, a tą szkołę 13 w Bytomiu, tak na marginesie, kończyła moja mama. Instrukcja do Commodora 64. To pobić, jak chodzi o technologiczne skarby, ciężko. Oczywiście nie ma je po polsku, że ten Commodore też gdzieś tu powinien być schowany. Instrukcja od tamtej Unitry. Wow, odkurzacz Zelmer, typ 700. Ale to musiała być maszyna. Panie Elonie Musku, pan chyba żeś schachmęcił nazwa Made in Czechoslowakia. Kurde, jak to nówka sztuka. Gigaczadowy Jezusik z kolendy 98 roku, a to już są moje czasy. Proszę bardzo, jakie wyróżnienie z poprzedniego systemu. O, prawie nowy kalendarz. No, tutaj bagnet, raczej na grubego zwierza. Tutaj widzę niezłe przeboje. Proszę, Jean-Michel Jarre, Kult, Tata Kazika, Piersi, Powrót do raju, Arię Pavarottiego. No i tutaj coś, gdzie dziadek spędził większość życia, także hutnicze przedsiębiorstwo remontowe, do którego dojeżdżał przez 30, chyba 35 lat do Rudy Śląskiej. Oczywiście już dawno nie istnieje. To już jest raritas raritasów. Kartki na mięso. Hutnicze przedsiębiorstwo remontowe Ruda Śląska. Oby one za niedługo zaś nie były potrzebne. Tego chłopka chyba kojarzycie. Pan Wojciech Krofanty. Faje. Trzeba coś będzie pokurzyć za jakiś czas. Oczywiście całe mnóstwo starej fotografii. Ten przystojniak w środku. Mój pradziadek w Poznaniu, o ile się nie mylę, to jest chyba poznańskie zoo, w 1929 roku. Za 7 lat minie równo 100 lat. Muszę pojechać do Poznania i sobie tam knipsnąć foto. Pocztówka z kościołem pod wezwaniem Krzyża Świętego w Bytomiu. Moja parafia, tu gdzie byłem ochrzczony i bierzmowany. Jeszcze z czasów, kiedy nazywał się Heiligkreuzkirche Beuthen Oberschlesien. Park miejski Kachla w Bytomiu i przerażający miś, który w latach 50., 60., nie wiem, może też później, straszył dzieci. A ta przerażona dziewczynka to jest mój dziadek. Fajnie go skrzywdzili tą fryzurą. Ale po co mu było aż 9 pudełek czystka? Może handlował? A jak ktoś jest trochę starszej daty i interesuje się futbolem, to pamięta pewnie takiego świetnego piłkarza Polonii Bytom i reprezentacji pana Kępnego. No to proszę bardzo, 2 bytomskie pierony. Dziadek Wilga i pan Henryk, w zasadzie Helmut Kępny. Słuchajcie, 3 miliony takich rzeczy mógłbym tu jeszcze wytargać i byśmy tego nie skończyli prawdopodobnie nigdy. Obstawiam, że wy też macie gdzieś w domu albo gdzieś u waszej rodziny takie właśnie skarby. Dajcie znać, co to na przykład jest. A ja lecę. Czymcie się.